سالم بن عبد الله بن سمير صاحب سفينة النجاة، وإلى أرواح ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، خصوصا أبو بن المهاجر رضا أحمد بن موسى وسيدنا عبيد الله بن أحمد بن موسى وسيدنا أستاذ العطاء الفقيه المقدم بن علي وعلوي، ثم له مقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن بن مسكاس، ثم له شهيد بقية بن سالم أبي عبد ثم له عثمان بن عبد الرحمن والطشاش بن عبد الله بارات، ثم إلى الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد، ثم إلى عبد العزيز بن محمد الحشي، وإلى أرواح أولاده خصوصا عبد الأنيس بن الحشي، وإلى أبو أحمد بن الحشي، ثم إلى أبو بكر بن محمد السجاد، ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن محمد بن أبي شهاب الدين، ثم إلى روح الحسن وعبد السالم ثم إلى الحبيب عبد الله بن أبي شاكر، ثم إلى محمد بن علي المالكي، ثم إلى الحبيب محمد بن سالم بن حبيب، ثم إلى الحبيب علي المشهور محمد بن سالم بن حبيب، ثم إلى الحبيب أبو بكر العزيز بن علي المشهور، ثم إلى الحبيب القطب عبد القادر بن أحمد السجاد، ثم إلى الحبيب علي بن جعفر الإدروس، ثم إلى أرواح أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغربها، ثم إلى روح الحبيب أحمد الشاكر، ثم إلى محمد بن أحمد الشاكر، ثم إلى وأصلي موضوع من تسليم عليهم أجمعين. الله تغشاهم بالرحمة، وإلى أرواح جدتنا وجداتنا أعمامنا أحماتنا أخوالنا خالاتنا، وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويجد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله يرزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. أن الله يحفظنا، يحفظ أولادنا، يحفظ أصحابنا، يحفظ بناتنا، يحفظ جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من جميع البلاء والوباء والمصيبة والأمراض والأسقام والهم والهموم والغم، ظاهرها وباطنها، كبيرها وصغيرها، والذنوب والمعصية ظاهرها وباطنها، كبيرها وصغيرها. أن الله يشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويفتح علينا فتوح العارفين، فتوح المطلق، فتوح المبين، ويطول أعمالنا في صحة وعافية، ويختم لنا بالحسنى وهو الراضي عنا ببركة مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبركة جلسة درس الفقه بسر الفاتحة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة ورفاع. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوساع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوساع. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه وأذى. يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه وارفع. يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع. يا ربي صل على
بحسنك الممنى يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا برضاك أرفع يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك جماع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك أجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صلى الله عليه. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد هدانا لبيك يا من دلنا وهدانا. صل عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. صلى الله عليه. وأعالك الأطهار معلن سرك الأسماء وهم سبل النجاة حمانا. صلى الله وعلى عليه. صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائه عنوانا. صلى الله عليه. والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجار. صلى الله عليه. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا. صلى الله عليه. يحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. صلى الله عليه. لا يسمعون لذكر طه المصطفى إلا به انتعش وأذهب رانا. صلى الله عليه. اهتدت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها رضوانا. سبحان المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع والهب الآذانا. صلى الله وانشد عليه. إلى أوصاف طه المجتبى واعدل لقلبك يمتلي وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما
وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا ونور عبده من به في ذكره عبد به من ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وقت به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى معتصما بحبل الله من أنشانا واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عندا وكن يرضانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم يفترق من صحبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي صانا طهره الله حماه ابتره وما براك مثله إنسان وبحبه وبذكره ونصره والتوكيل رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. هذا قد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وياكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا ويشتروا أقوامهم بالمصطفى عادل بذلك رتبة ومكانا وهو جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع لنا قد لا أتوانا حتى ينادى ارفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا وأفرح الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معت تقاصر عن عطاه نهانا لله الذكر واسم محمد كيف تزيح عن القلوب رانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من مشاه قد كان حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا والد المختار عبد الله
لمطلب رأى البرهان قد كان يذكر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عانا وهو هاشم الكريم شهم عبد مناف ابن كسي كان والده يدعى من شأنه قد تلا عزيز بذلك شانا أرمى وصول المصطفى حتى ترى في سلسلة وصوله عدنانا وهناك كف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوان وبها أحاط اللف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان وأتى ما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأقوان بالدخل في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأطرعت رضوانا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله عليه وقبيل الفجر أبرج شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع وملا نور النواحي برسول الله عما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك انكسرت أصنام شرك ومن
الحشر بلد لك كل الخلق تفزع وينادون ترى يا رسول الله قد من هول أفضح يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد حسين مرحبا فلها أنت فاستسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور والشعشاع مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله يا عديم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واهدنا بكل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وارفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب كسنا بحياة عطال يهما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واعظم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى ملح الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد قرآن والصحابة ما سنشا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه ولد الحبيب فهر حالا ساجدا لله من أنسانا وبرانا ورعاية المولى تهيت بأحمد في كل حين باطنا وعيانا قد أرضعته الأم ثم سويبة وهليمة منسودها قد بانا صلى الله عليه قد بشرت سويبة سيدها
أبا لهب أعتقها فرحانا صلى الله عليه لم ينس خالقنا له فرهته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا صلى الله عليه أن الأدب مخفف في كل اثنين لفرهته بمن وافانا صلى الله عليه هذا مع الكفر فكيف بفرهة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا صلى الله عليه ورأت حليمة ما رأت من بركات محمد ما حير الأذهان صلى الله عليه كر له ثدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مسغبا جيعانا صلى الله عليه لكنه ليلة أن جاء الحبيب بات موفور الرضا سبعانا صلى الله عليه ودرت الناقة ألبانا وقد سمنت دويبتها فكان شانا صلى الله عليه أنكره رفقتها وسلمت أشجار أحجار على مولانا صلى الله عليه سبحان من أنطق أشجارا وأحجارا توي المصطفى سبحانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه على آله صلى الله عليه هذا وقد نزأ الحبيب بسيرة مردية وما أتى إسيانا صلى الله عليه ترآه عين الله من ندبه حسن تأديب النبي إحسانا صلى الله عليه فنسى صدوقا محسنا دائفة وفتوة وأمانة مئوانا صلى الله عليه ذا همة وسجاءة وتوكل ومكارم لا تنتشي حسبانا صلى الله عليه دعي الأمين وهو في أهل السماء نعم الأمين له المهيمن صانا صلى الله عليه ذهبت به تزور وباه في طيبة إذ فيها الهمام كانا صلى الله عليه والمصطفى في بطنها وقد أتى عليه ست من سنيه الآن وقد أتاها الموت حين رجوعها فهباه عبد المطلب حنانا صلى الله عليه سنتين وافاه الهمام فضمه أم ملا العطف عليه جنانا صلى الله عليه وضربته بنت هويلد في الخمس والعشرين هازت بالمسفه سانا صلى الله عليه قد حقق المولى لا آمالها نالت سلاما عاليا ومكانا صلى الله عليه ولا مشكلة لوضع الهجر الأسود في الكعبة حيث أبانا أنسئة الأكل ووقاد الهجاء سبحان من علمه وعانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم وبارك عليه وعلى
الله عليه وأتاه جبريل بوحي الله في غار حراء يعبد الرحمن صلى الله عليه ثلاثة ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان صلى الله عليه فدعا ثلاثا في خفا فأتاه أن اصدع بما تؤمر به إعلانا صلى الله عليه كثر الأذى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى صلى الله عليه ماتت خديجة وأبو طالب في الخمسين فاشتد الأذى فنونا صلى الله عليه وأتى ثقيفا داعيا فرموه بالأحجار بل أغروا به صبيانا ملك الجبال أتى فقال أدبكها فقال لا بل أرتجي عقبانا أسرى به المولى وصلى خلفه الرسل وشاهد برزخا وجنانا عرج الحبيب إلى السماوات العلا والعرش والكرسي رأى مولانا صلى الله عليه والابن بالهجرة جاء ليثرب فبه ازدهى البلد الكريم وزانا صلى الله عليه فأقام عشرا داعيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا لا يرفعون إذا أتى أصواتهم بل لا يحدون البصر إمعانا قدرا وتعظيما لشأن محمد إذ قد تلوا في فضله قرآنا ولقد رأوا من خلقه عجبا وكم قد شاهدوا ما حير الأذهان كرما وعفوا والسخاء وتواضعا والجذع حن محبة وحنانا والماء من بين الأصابع نابعا والجيش أضحى شاربا ريانا والله قد عظمت معاجز أحمد رفع المهيمن للنبي مكانا ولقد غزا 27 مع الصحب رجالا قد مشوا ركبانا به وبصحبه وبتابعين يا رب ألحقنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان صلى الله عليه قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا ولكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا بالواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى
بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ما نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقضي لنا الحاجات وحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت الرحمن اللهم لا تحرمنا كرما عندك الكريم عندنا اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kita lanjutkan Safinatun Najah. Ya. Keempat. Yang ketiga. Keempat. Tilawatus shalah yang keempat ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. نوعين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحق على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Kita lanjutkan kajian kitab Safinatun Najah, kajian fikih karya Al-Allamah Asy-Syaikh Salim bin Abdullah bin Smir. Kita sampai di Mubtilatus Shalah atau Tabtulus Shalah bi 14 khaslah. Salat itu batal dikarenakan 14 hal atau 14 perkara. Kita sudah sampai di yang ketiga ya. Yang pertama adalah bil hadath. Yang kedua bil wudu'in najasah.
Yang ketiga, wankishaful aurah. Yang pertama, keluarnya hadas, baik hadas kecil atau hadas besar, sudah kita pelajari ini. Yang kedua, kejatuhan atau terkena najis jika tidak dibuang seketika. Ini sudah kita bahas juga. Yang terakhir, pembahasan kita sampai tersingkapnya aurat apabila tidak ditutup seketika, umpama tersingkap karena angin, ya. Kemudian yang keempat yang membatalkan sholat adalah wan nutqu biharfaini au biharfin mufhimin amdan. Berkata atau mengucapkan dua huruf atau satu huruf yang memiliki makna, gitu ya. Yang memiliki makna amdan secara sengaja. Nah, ini kita bahas. Yang kita garis bawahi adalah diucapkan secara sengaja. Jadi ketika sholat ada orang mengucapkan satu huruf, mengucapkan dua huruf lebih secara sengaja. Ini bisa membatalkan sholat. Walaupun huruf tadi tidak ada maknanya. Pokoknya kalau dia mengucapkan secara sengaja, bukan karena lupa ya. Selain sengaja yaitu bisa bodoh, tapi bodoh yang ma'dzur. Bodoh itu tidak paham hukum, dan ma'dzur secara syar'i. Artinya dalam syariat orang ini diakui sebagai orang yang belum paham. Umpamanya orang yang tinggal jauh dari para ulama sehingga dia baru mengenal tata cara sholat. Dia tidak paham kalau sholat itu tidak boleh berbicara. Kemudian dia mengucapkan sesuatu secara sengaja di dalam sholatnya. Lebih atau dua huruf lebih yang diucapkan. Nah, berarti sholatnya tidak batal. Kenapa? Karena dia mengucapkan dalam keadaan bodoh, tidak tahu hukum, dan kebodohannya itu direstui oleh syariat, diakui. Ya, ini termasuk orang yang ma'dzur. Beda dengan orang yang tinggal di sekitar ulama atau minimal dia bisa mengetahui hukum agama. Di sekitarnya ini banyak buku, apalagi zaman sekarang ada streaming internet, dia bisa mengikuti banyak ustadz, sehingga dia pasti bisa mengetahui kalau sholat itu tidak boleh berbicara. Dia mengucapkan secara sengaja, batal sholatnya minimal jika yang dia ucapkan itu dua huruf atau bahkan lebih dari dua huruf, walaupun tidak ada maknanya. Atau selain sengaja, tadi bodoh, bisa juga lupa kalau dia sedang sholat, dia mengucapkan satu kalimat. Nah, kalau lupa tidak ada hukumnya. Lain hukumnya sama dengan hal ini. Nanti akan kita baca. Ini yang kita bahas. Yang kita bahas garis bawahi dulu adalah diucapkan sengaja. Kalau dia mengucapkan secara sengaja, batal jika yang diucapkan itu dua huruf lebih. Termasuk dua huruf lebih itu dua huruf yang berbeda, bukan dua kata loh ini ya. Dua huruf. Misalnya saya mengucapkan al, itu sudah dua huruf, ada huruf alif, ada huruf lam, batal. Atau satu huruf mad itu panjang. Misalnya saya mengatakan la, itu sudah satu huruf panjang, walaupun tidak bermakna yang saya ucapkan itu, tapi kalau saya mengucapkannya sengaja, batal sholat saya. Bagaimana kamu di dalam sholat mengucapkan kata-kata secara sengaja yang tidak ada kaitannya dengan sholat? Jelas batal. Begitu juga jika kamu ucapkan satu huruf, tapi satu huruf itu ada maknanya. Satu huruf ada maknanya, itu contohnya qi. Qi itu satu huruf, qaf, kasrah. Qi artinya perintah untuk memuntahkan sesuatu. Atau ra itu perintah untuk melihat sesuatu. Nah, atau hal-hal lainnya yang semacam itu, yang satu huruf tapi memiliki
makna di dalam bahasa Arab. Kalau satu huruf tadi memiliki makna, saya ucapkan, maka hukumnya batal. Kalau dalam bahasa Indonesia tidak ada ya. Satu huruf yang memiliki makna, nggak ada di dalam bahasa Indonesia. Tapi di dalam bahasa Arab ada satu huruf memiliki makna. Tapi kalau satu huruf itu tidak memiliki makna, walaupun diucapkan secara amdan tidak batal. Begitu juga ada yang mengkategorikan huruf yang diucapkan secara sengaja itu huruf yang keluar dari mulut seseorang ketika dia menguap waktu sholat. Ketika dia sholat, keluar beberapa huruf itu mat, mat itu panjang, bisa batal sholat kamu. Nah, harusnya bagaimana? Ya, harusnya orang menguap itu tidak perlu ada suaranya. Kenapa menguap ada suaranya? Kalau kamu keluarkan suara itu berarti kamu keluarkan secara sengaja. Atau bahkan sampai ada yang menganggap orang yang berdehem di waktu sholat, dehemnya itu bisa membatalkan sholat jika dia berdehem itu secara sengaja dan tidak darurat. Umpamanya cuma tidak enak tenggorokannya, dia di dalam sholat itu sudah berapa huruf? Ada banyak huruf dan itu bisa membatalkan sholat. Kecuali kalau dia tidak berdehem, dia tidak bisa melanjutkan bacaan rukun. Dia tidak bisa melanjutkan bacaan rukun. Namanya dia membaca Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka, berhenti. Dia harus dehem dulu supaya dia bisa melanjutkan bacaan Fatihah. Nah, dia dibolehkan pada saat itu berdehem. Kalau dia tidak bisa melanjutkan bacaan surat setelah Al-Fatihah, bacaan surat setelah Al-Fatihah itu bukan bacaan rukun. Kalau dia berdehem bisa batal. Tidak boleh berdehem. Makanya kita kadang-kadang suka berjamaah dengan seseorang imam yang imamnya itu paham hukum fikih. Dia tengah-tengah jadi imam, jahar bacaannya, baca surat umpamanya qul a'udzu birabbil falaq, suaranya habis serak gitu. Qul a'udzu birabbil falaq, dia tidak mau berdehem, dia mempertahankan suara itu. Makmumnya yang di belakangnya makmumnya batal semua. Makmum itu yang ingatkan imamnya itu, jadi dia risih, imamnya ini tidak dehem gitu. Ada orang yang punya kebiasaan gitu kan, kalau orang serak, orangnya yang serak tidak dehem, dia yang dehem. Nah, makmumnya itu yang batal semua, karena ketika dia itu dia secara sengaja mengeluarkan huruf yang tidak ada kaitannya dengan sholat, dan itu tadi itu ada ainnya, ada khoknya, ada ghainnya, campur dua huruf lebih. Loh, itu saya ucapkan sengaja, ya walaupun kamu ucapkan sengaja, tapi itu dua huruf, tidak ada maknanya lah itu, walaupun tidak ada maknanya, karena itu terangkai dari dua huruf, maka batal. Sholat kamu bisa jadi batal. Nah, ini permasalahannya jika diucapkan secara sengaja. Jika diucapkan dalam kondisi bodoh, tidak batal sholatnya. Kalau diucapkan tidak sengaja, diucapkan tidak sengaja seperti sabgul lisan, gitu ya. Orang latah, gitu, umpamanya. Dia mengucapkan kata-kata secara tidak sengaja. Nah, kalau dia mengucapkannya tidak sengaja, menurut Ibn Hajar, jika kata-kata yang dia ucapkan itu tidak lebih dari 4 kata, maka masih dimaafkan. Tapi kalau tidak sengajanya itu dia ngobrol sampai 10 kalimat, nah itu bisa batal. Kalau lebih dari 4 kata menurut Ibn Hajar, lebih dari 4 kata, maka itu bisa membatalkan sholatnya. Itu juga diambil dari ucapan Nabi Muhammad SAW dengan para sahabat waktu sujud sahwi itu. Awal qasarta am nusita, itu dinilai oleh Ibn Hajar itu 4 kata. Kalau mengucapkannya lebih dari 4 kata maka bisa membatalkan sholat menurut Ibn Hajar. Menurut Imam Qalyubi 6 kata. 6 kata. Nah, jadi tinggal pilih mau pilih yang mana ya. Nah,
Ini hal yang membatalkan sholat. Yang keempat, berikutnya adalah yang membatalkan sholat adalah wabil muftiri amdan. Wabil muftir yaitu melakukan sesuatu yang membatalkan puasa secara sengaja. Gimana ya? Kalau kita melakukan di dalam sholat kita sesuatu yang jika kita lakukan secara sengaja bisa membatalkan sholat, maka hal itu juga bisa membatalkan sholat kita. Bisa membatalkan puasa, maka hal itu juga bisa membatalkan sholat kita. Contohnya, yang membatalkan puasa itu, yang jika sengaja kita lakukan membatalkan puasa, umpamanya memasukkan jari kelingking ke dalam telinga, itu bisa membatalkan sholat, membatalkan puasa. Memasukkan sesuatu ke dalam lubang badan itu bisa membatalkan puasa. Memasukkan air ke dalam hidung, memasukkan air ke dalam telinga, termasuk memasukkan jari kelingking ke telinga itu bisa membatalkan puasa. Kalau itu dilakukan di dalam sholat itu juga bisa membatalkan sholat. Segala sesuatu yang jika dilakukan dengan yang bisa membatalkan puasa, itu bisa membatalkan sholat. Seperti itu ya. Termasuk makan. Makan itu bisa membatalkan puasa. Kalau dilakukan di dalam sholat, itu juga bisa membatalkan, tapi ini dipisahkan karena makan ini ada hukum khususnya. Maka ini disebutkan yang berikutnya yang membatalkan sholat adalah wal aklu katsir nasian. Wal aklu, sebetulnya ini yang betul bukan wal aklu tapi wal uklu. Wal uklul katsir nasian. Makanan banyak yang dimakan dalam kondisi lupa. Walaupun dilakukan, ini menjadi hal membatalkan yang berikutnya. Jadi yang keberapa nih? Yang keenam ya. Makan banyak secara lupa. Berarti makan banyak secara lupa berarti ada makan sedikit. Kalau makan banyak, walaupun dia lupa, dia makan banyak, itu bisa membatalkan sholat. Tapi kalau puasa batal? Hah? Makan banyak? Lupa kok. Batal. Makanya ini dipisahkan dari yang tadi. Hah? Makanya ini dipisahkan dari yang tadi ini ya. Tadi kan hal-hal yang bisa membatalkan puasa ketika dia amdan, dilakukan sengaja di waktu sholat, itu bisa membatalkan sholat. Nah, makan lupa. Kita kalau puasa makan lupa, mau makan 3 piring, habis itu minum es teh, kenyang, habis itu kita ingat nggak batal. Puasa kita nggak batal, itu rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau di waktu sholat makan banyak bisa batal. Bisa batal. Loh, apa bedanya puasa dengan sholat? Kok sampai sholat itu makan banyak bisa batal, puasa makan banyak lupa ini ya, lupa tidak batal, tapi sholat kok makan banyak walaupun lupa kok bisa batal, sebab sholat dengan puasa itu ibadah yang berbeda. Puasa itu ibadah yang tidak ada aturannya, tidak ada perbuatannya. Puasa itu ibadah bertahan saja, tidak ada perbuatan apa-apa di dalam puasa. Kamu jika melakukan ibadah puasa, kamu hanya bertahan diri di saat kamu puasa itu dari makan, minum, dan hal-hal lain yang membatalkan puasa. Tidak ada gerakan khusus, tidak ada bacaan khusus di dalam puasa ini. Nah, jadi ketika kita makan di waktu puasa itu, kalau lupa tidak batal puasa kita, kan tidak ada gerakan apa-apa di dalam puasa ini. Beda dengan sholat. Kalau sholat itu ibadah yang
nizamnya, ada aturan-aturannya, ada bacaan, ada ruku, ada sujud. Jadi kalau orang lupa di waktu puasa, itu masuk di akal. Karena puasa itu, ketika kamu berpuasa hampir tidak ada bedanya dengan orang yang tidak berpuasa. Kalau kamu di tengah-tengah puasa kamu lupa kamu ini masih beribadah puasa, itu masuk di akal. Tapi kalau tengah-tengah kamu sholat kamu lupa makan, itu aneh. Karena sholat itu ada bacaannya, ada rukuknya, ada sujudnya. Bagaimana kamu di tengah-tengah sholat kamu lupa makan banyak? Berarti kamu ini tidak sedang sholat waktu itu. Kemana pikiran kamu? Dan itu tidak mungkin terjadi menurut saya. Orang di tengah-tengah sholat kemudian dia makan banyak, walaupun lupa, tidak mungkin. Ya kemungkinannya sangat kecil sekali. Dan kalau itu terjadi itu pasti bisa membatalkan sholatnya. Jadi itu perbedaannya. Kemudian perbedaan keduanya, puasa itu waktunya panjang dari pagi sampai tenggelamnya matahari. Jadi kalau kamu lupa masih mungkin puasa. Lah sholat ini cuma 5 menit. Itu sudah sholatnya orang hebat itu 5 menit ini ya. Ya paling kalau kita lakukan 2 menit, 3 menit, kok bisa kamu melakukan ibadah sholat yang ada aturannya, waktunya cuma 2 menit atau 3 menit itu, kamu bisa lupa di tengah-tengah sholat itu. Lupanya kamu di tengah-tengah sholat itu dengan makan banyak, itu menjadikan lupa kamu itu tidak dimaafkan. Jadi bisa membatalkan. Nah, selain banyak, yaitu sedikit. Kalau kita lupa makan sedikit, bukan banyak. Bagaimana ukurannya sedikit itu apa sih? Ukurannya sedikit itu tidak lebih dari sim-sim. Sim-sim itu wijen, tahu wijen? Di sini ngomongnya wijen juga kan? Yang kalau ada apa itu? Onde-onde itu ya, ada putih-putihnya ya. Ukurannya sedikit di dalam gigi itu. Kamu makan secara lupa tidak lebih dari 2 wijen itu. Lebih dari 2 wijen itu sudah dianggap kamu makan banyak. Kok bisa ya? Boleh jadi ketika habis makan tidak umur terlebih dahulu, tidak sikat gigi atau tidak bersiwak, sehingga ada sisa-sisa makanan. Kemudian di tengah-tengah sholat kamu telan, walaupun lupa. Kalau jumlahnya agak banyak yang tersisa di dalam mulut, itu bisa membatalkan sholat kamu. Nah, kalau kurang dari itu, kurang dari wijen itu, telan sedikit, tidak ada masalah, dimaafkan di dalam sholat. Tapi kalau puasa tetap batal. Kalau puasa kamu ketelan sedikit saja, ada sisa makanan, kamu tahu ini, tidak lupa, ketelan sedikit itu bisa batal. Wudhu, ketelan sedikit airnya, kamu tahu ini ketelan sedikit, bukan lupanya. Tadi walaupun tidak sengaja ya, walaupun Ustaz saya tidak sengaja ketelan tadi, tetap batal. Di dalam puasa itu yang dimaafkan masuk ke dalam kerongkongan kita kalau dalam keadaan lupa. Tapi kalau masuk kita dalam keadaan ingat, walaupun tidak sengaja, wudhu, umur, airnya masuk, batal. Bisa membatalkan puasa. Nah, ini hal yang membatalkan sholat yang ke-6. Yang ke-7, yang terakhir ini ya. Yang ke-7, nanti sisanya kita bahas, soalnya ada 14. Yang ke-7 yang membatalkan sholat adalah salatu harakatin mutawaliyat. Walau sahwan, lihat ini, walau sahwan, walaupun lupa. Bergerak 3 kali secara berturut-turut meskipun lupa. Yang pertama, yang membatalkan ini satu-satu ya, bergerak. Artinya bergerak anggota badan kita. Anggota badan yang besar-besar.
Anggota badan itu ada anggota badan yang dihitung kecil, ada yang besar. Anggota badan yang kecil itu apa saja? Contohnya jari. Jadi kalau jari kita ini gerak, ini tidak terhitung gerak, tidak terhitung gerak di dalam sholat. Mata berkedip, tidak terhitung bergerak. Bibir tidak terhitung bergerak. Kalau bibir dihitung gerak, gimana kita bacanya? Alis tidak terhitung gerak, naik alis itu tidak terhitung gerak, dan hal-hal yang seperti itu. Selain itu dihitung gerakan, umpamanya pergelangan tangan, siku, ini dihitung gerakan-gerakan besar semua. Pundak dihitung gerakan, kepala dihitung gerakan, termasuk rahang. Makanya kalau ini cambang kita ikut bergerak, berarti rahang kita ikut bergerak. Rahang yang bergerak ini dihitung gerakan besar. Loh, lah kita bacanya bagaimana? Kan kalau baca yang gerak bibir kamu, bukan rahang kamu. Tidak ada orang baca rahangnya sampai terbuka, gitu kan? Tidak ada orang baca di dalam sholat rahangnya sampai terbuka. Nah itu yang perlu diperhatikan orang yang jadi imam di dalam sholat kemudian bacanya seperti MTQ, ya. Bismillah, itu kan pasti rahangnya bergerak. Pasti itu rahangnya bergerak. Padahal orang pada waktu sholat itu bacanya yang sederhana. Tidak usah seperti ketika pembacaan Al-Quran waktu MTQ itu, suaranya naik turun. Nah itu pasti rahangnya bergerak. Kalau rahangnya bergerak, batal sholatnya. Bergerak, tapi tidak kalau bergerak berturut-turut. Bergerak berturut-turut. Ya. Nah, ini yang perlu dipahami pertama. Yang dimaksud bergerak di sini, bergerak anggota badan yang besar-besar. Selain anggota badan yang besar, mata, alis, dan yang saya sebut tadi. Lalu pergerakannya ini salah harokat, 3 kali gerakan. Kurang dari 3 kali gerakan tidak membatalkan. 3 kali gerakan itu baik 3 kali gerakan yang dilakukan oleh satu bagian anggota badan atau 2 bagian. Umpamanya, kalau saya gerak tangannya 1, tapi kalau saya geraknya 2 tangan, ini sudah dihitung 2. Karena yang gerak 2 tangan kamu, ini dihitung 2. Tapi kalau yang gerak begini, ini dihitung 1. Nah, yang membatalkan itu kalau 3 kali gerakan mutawaliyat. 3 kali gerakan mutawaliyat itu 3 kali gerakan yang jika dilihat oleh seseorang, gerakan keduanya itu berkaitan dengan gerakan pertama dan gerakan ketiganya berkaitan dengan gerakan kedua. Artinya tidak terpisah gerakan tadi. Umpamanya begini, saya tengah-tengah sholat, pipi saya gatal umpamanya. Saya begini, 1, 2, 3, batal. Ini gerakan pertama dengan gerakan kedua dengan gerakan ketiga. Gerakan kedua ini nyambung sama gerakan pertama, gerakan ketiga nyambung dengan gerakan kedua, tidak ada pemisahnya. Nah ini bisa membatalkan sholat. Atau i'tidal, sami Allahu liman hamidah, tangannya begini, 1, 2, 3, batal. Atau habis sujud kedua, Allahu Akbar, badan ini. Ada orang kalau sholat badannya gerak-gerak gitu. Nah, atau ke kanan ke kiri. Ini sudah gerakan besar. Kalau dia sampai 1, 2, 3, batal. Gerakan itu sudah gerakan besar. Nah, ini perlu diperhatikan. Banyak orang yang tidak paham. Kalau pakai 1 jari, kalau 1 jari berarti itu 1 gerakan. Tidak dihitung gerakan, ya. Namanya saya gatal di sini. Saya gini, diam. Yang gerak jari saya saja.
mau 1000 kali tidak ada masalah. Karena jari ini tidak dihitung gerakan. Jadi saya dihitung gerakan satu aja. Nah, selain mutawaliyat, kalau gerakannya terputus. Kalau gerakannya terputus, itu tidak dihitung membatalkan. Contohnya, umpamanya saya dalam sholat mau membaca mushaf, mau saya ambil mushaf. Allahu Akbar, mushafnya ada di depan saya. Kemudian saya ambil, umpamanya tertutup ya, saya ambil satu. Saya diam dulu, saya kasih jarak 2, saya kasih jarak 3. Ini tetap terhitung satu. Karena tidak mutawaliyat. Tapi kalau saya ambilnya begini, batal. Langsung batal karena kamu 3 kali berturut-turut. Nah itu bisa merusak sholat kami. Kok sampai seperti ini? Kamu ini ngadep siapa? Kamu menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Harus dihitung, diperhatikan gerakan kamu. Jangan seenaknya saja karena kamu menghadap rajanya segala raja, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, walaupun dia lakukan secara walaupun pada saat dia melakukan itu dia melakukannya dalam keadaan lupa, itu bisa membatalkan sholatnya. Karena ini tidak berkaitan dengan lupa atau ingatnya, tapi berkaitan dengan hal yang membatalkan 3 kali gerakan tersebut. Dan saya kira ini sementara ini dulu yang kita pelajari di malam hari ini. Nanti insya Allah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا العورات وآمين الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عبد الحق وآله وصحبه عداد طرس السحب والحمد لله في البدء والتنهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب آمين.